уағында сыйлау алсақ, уағында ұрматтау алсақ, уағында камерасын қолына қарматып қойсақ, ешкімдің арман далай фильмдер татылмай қалды. Шымдық-шымдық кинолар шықмақ. Аккеме не деген кино? Алый магиясы көлі деген не деген кино? Дүйнө жүзін таңғалтқан кинолар әлі. Снайпер деген емне деген кино әлі. Дағы-дағы тартат болшы. Дағы-дағы нечен тартылбайған ұлғалым кино қалып қалды. Аттегінен арман, арман, Болот Бәкемдің арманы ішінде кетті. Бүгін әлі жұртына рахматын айтып, разычылығын айтып, ақырқы сапарға жол тартып тұрады. Мен дағы Бәкеме разымын Болот Бәкеме. Себебі Аккемеден ұшы күнгі чейін бекейді әлі ұнытпайды. Бұл Болот Бәкемнің емгегі, бұл Шыңғыс Бәкемнің емгегі, ошылардың емгегіне мен мәртебе разымын. Мен башы ием ұшыл Шыңғыс менен Болот Бәкеме. Рахмат.